Vyogotumika asistima mkoni ya wale wall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube sockets na room heater, chifan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell Petrol Station. Napokuba kirisimi ase namba enoti sano na ibire enoti sano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Mia mono omancho morire kwanda kutengere tasani Ndizi TV na mawe kwa manyia mangi wetero murubiri obene nere Josephat Hamisi kwa manyia mangana mayere chinsa isato nere Fred Akerubo asebo no tiangwa yale bena somurubiri beke umbugia siasa tunapotambe murubiri kwa tunanchi Ndemo Steven Captain 001 asitwa roiga tubateli bagalia bene lioko murekera obokoreri siasa na mageterase bunge ya Kitutu Chache Road ya bere bunge nyareko kagwe kogororo ruma kagwe irugayemo chimi kianda na 53 na isato litatu wale toko bagikana asete watu wale nsemo ya Kitutu Chache North, Kitutu Chache South na Zakari Onyonka kunyara koba nero mujumbo mutangani nsemo ya Kitutu Chache North eroiga tubata wabatani kwa nsemo ya Kitutu Chache North asama baga au nsemo ao yogo mani nsemo ao yogo koleli abara tokonye kubanya mange iguro ya ebunge ya Kitutu Chache North asemi yake yose anyare ko bage kogororo nenkeri kia beire buya ninkeri getaranyara koba buya asebuna gwikira boniga to usange bunge yu yatwarire abajumbe baratubuka kunyara ko bake ucha ko mwaka 1988 wikira boniga nengi yakorere siasa ye bunge ya Kitutu Chache North utaongereria sobwango ase emyaka yemenge yabereiga roiga tubate libagaria bene gotwara Mr. Polycarp na gotwara Mr. Araka abarabara imanyi keboikirano na hotelia mange igoro ya ensemo ya Kitutu Chache North kurenda seboniga abongo chakanaye Mr. Polycarp ekerendo chio mugaka gende na kunyura mange sinjone bunge yabera ase emyaka yemenge ronde ensemo ya na bote erietali yao na andake na kiogutoka samara gitobo koleri ase bunge ya Kitutu Chache North. Biamono, my brother Stephen Ndemo asengencho litangani kabisa yoto nyolera chingaki chogo chagaiga segetaseni keiga Ndizi TV elinde tonyare to gukwanira a constituency eito ya Kitutu Chache North but before ntarachi kogenda mange constituency eito ya Kitutu Chache North nibwate historia yae ase yachakerete una wate babunge batatu bagambire ase constituency yaito twabatu mubungu mutangani ole koroku Lawrence George Sagini nigo achagete obugambi bwaye 1957 ekera abete nominated go chialegico uno mujumbe korugusiengima kale abajumbe nibo bareko ba nominated go chialegico batenera gusiengima and then for 1957 later on tukanyore constituency yaito ya Kitutu Chache iya alikuwa Kitutu West ya bwatete South na North for 1969 ekero ya bwatete koru South na North akagamba only one term oyu Lawrence George Sagini and then later on tukanyora omujumbe Zakari Onyonka ni garwete ga South ekero kurigire constituency yeito ya Kitutu Chache North nebwate historia abagambi mugambi wono muna mugabano mutangani no arwete Kitutu Chache North ase
eward ikorokwa sensi ward igo gocha twatwarira abarai mpaka bono tukanyora omugamurai yonde okoroku Jimmy Nurwangwenyi nero chitego take over from Zachary Onyonka nake limaite na mangetura sange iguru ya bukambi buna bontwero kira boniga na muya gwata kirase injirere ngiram kurenda se faidi omo chomo geria ndake Polycarp gichana ndake nkorunse mokiria korunse mokiyo ya boibor kuru kodiki na ese bonigaro obo koreri obo nkayuto kasmana to obo koreri ase bunge akitu chachinoto mbiya mono nche samaria tangoro ku Polycarp gichana no ngiboire se ward ku Marani ase constituency yaito ya Kitutu Church North asa kurukunga Nyakamba igo constituency yaito ninye manyete buya mono igo ngokorega asino mo jumbo ito okorokwa Jafet Mokaya Nyakundi oyo orusie kigogo mwaka konyogambire miaka menge miaka 24 mwaka Jimmy Nurwangwenyi Mbiya mono sara ni maite kwa erere kebekano oyo miaka ine una Mr. Polycarp gichana oromo gwata ni mwana mangana yo kurogo tuki esa mangana ngentama agende are ketama gendero ase bungi ya Kitutu Church North konde imete okwandra mange gokirete abo gwatira takera asa ikiro kira bono elietari yao na ndaka ya ayose ote bigoro ya Lawrence Agini abange baito ntumo ikireti aingi kilo inyurete bigoro ya Lawrence Agini no borosa bigita sibugetu gongo irari bageriga kubakira abarigereria n'abategereri BTV yaito ya ndisi nga mbiya mono asaba koria bagokorega sima otonyorera ribageri elito ichega tochigukwanira amang'ana ya constituency yaito ya Kitutu Church North asa marieta igonkorukunga Charles Araka Mogere lakini mona abantu bamanyite mune gitugi bono rieta riamanyire mono kubwana wanyene rio Charles Araka Mogere asa mang'ana ya mwakwanire na bero maene nga abukale ritangani umugaka Lawrence Sagini muna chagete kurure chiko igajete umwaka asweto mwaka bwa misini na saba ekero yagenda ubonjoriri Sagini garenge asigusiye ngima wone ekero yachete guika mwaka 69 na libono chikura chichagete kuba kwa kubono na lie constituency yari kurukunga West Kitutu na litwanyorete constituency yari kuruku West Kitutu Sagini akangangana aire chikure ekyo elinde agendere kuruburi arengere chiko bona agendere obo MP igaikanga ekero chikure echi chikotenenaria na by the way dit umwaka oyo 1969 na lio mwesimiwa Jimmy Nurwangwenyi atenenete muno mo MP ditangani aliase chiro yake gogie town oyo nde Sagini agaeta magega kamo convince amutumi ngumbu achigosoma egera mutigiriri bagerio barwanirire no Nyonka Sagini nale ngoma na sejini Sagini no mugako rengiru muntu monene bonekero yaikagaria eyonde chimia step town kyara konye ba make na agreement ya mutumi ngumbu abantu jinga geji batagete asobororo sana kwa chimi chikura lakini ekero banyora ngabono chimi stable town ni favor of Sagini abantu bagana bano lyorio tekonyari kana lyori bono tokogenda sumwana masega kwani abantu bange tase Lawrence Agini sene njokoba obirero mutangani kuna mwaikire kwerera kuna obirero mutangani komoro kana kurense ya kugetutu otirense ya legislative council nkainde kuna legico ebunge ya renge ya bene usipochire bose sana ingi ya kote bantu bazakumanga ko takira 1969 ana kibaga niti mwana yumunga egento kyagerete bakamwanga umayetekere egento gikubuta mono abantu bakorosanekyo konye tayari ubutire n'egento for more than 10 years nendata gitagendere ona abantu bakabulinga bono abantu bandi barabugaga indi bakugamba komenta nayo onyunko uchire kurumumbu okorekana osomete igabwate edigiri kurukunga doctorate PhD
economist akorete gintu gikurukunga economist bonekera igite garia abantu bagaunchoka bagateba nga bono ntuti gatoe umwana umasega uyure Dr. Sakari Onyonka ekero Dr. Sakari Onyonka anyora chikure echo sagini muna bamegeti agreement yaye na Jimmy Angwenyi akamutuma ngumbu kera mutuma ngumbu America akagenda agasoma for about 5 years ekera ira nagocha 1974 egatoka ngabono naende sagini tajetu wanjirana natagite kuirurira naende Jimmy agacha tebya abantu balinga tigatwakire sagini chikura bonekero bachi gochora chiarama Onyonka agachore taya na sagini agachore chuba abantu bakamanya kumumekeria skanduru nga ntuko ira ni chuba imenaende kabiri bagateba ngitaya yukanero tutagite abantu naende bagakira etaya chikura ekero mwako yueta 74 chikura chinde chiajete kolekana 79 after 5 years ono chinga kiechina chimio monyene nere asogete bono sagini akaboro sire ere tachi goterena bagaterena no musacho ndore korukunga Charles chana ngwenyi sobere ande ga chogo wakamonyokania naende Onyonka akabwa naende achigoika mwaka 83 naende bagachaka komonyokania naende mumurunda agaicha uri kurukunga Don Bosco kurmata aiga asa kurukunga aiga musocho maatiro chegaria na agachete hoteli gete gariga nere bakamonyokania abantu batatu bakamonyokania Jimmy na noyonde na Onyonka na bubale front runners naende mwako uyu Onyonka akabwa yachigoika umwako uyonde ukorukunga I think 88 mururungi gaswa bagatebono ngachinga kieji mumenyeteririo mururungu bantu bari kuroberera kiama nekemo kiarengekanu kiro muntu gari kogenda ochore arama yaye lakini ekiama kere kinekemo asubura ibwa umusike oyo tonyorire President Moi egaikabu naende chikura chikaro chiakorwa naende Onyonka akabwa ndake tutigara basoma kwa 88 kwa ndake sema ndake bono kitutu chache not yachile kwa hiyo kuone bunge yete ndireki vyake timanyaro na kisiasa ya onjorete imeago tu kana ona kitutu chache not yatibu yete ndireki vyake bona tewa tambatamati abubono naona ariko tebanga ekero Dr. Sakari Onyonka passed on mwaka wa 1996 abantu bono bakaroberera Jimmy bagatebanga urwanire mono 96 or 94 96 okay 96 by election yarangiritiwe nalimo moimanera tenenete the first time rende karoisa person agatenena ono Jimmy bakarwanira na momoima ekarwarwanira na momoima Jimmy akabwa momoima akaire kiroge kyo 1996 yachigoika 1997 because that was a by-election karoyaika 1997 naende bakamonyokania Onyonka na momoima Jimmy na momoima naende Jimmy akabwa that was in 1997 ego chabono mwaka 2002
na ririria 40 people na erenya cha ringi muriro atenene to kirugo kyo president asense ya Kenya igatoka nga abantu bari bonse bibaringe ase ikiama kya cy'umusikenya cyae bonse bibagaita chikura abu naho chimyangwenyi naende alenge oyo mobo ndake gwatera gwandake tubato mugaka arako ya kwa terera mande sana igoro ya bunge ya ensemo ya Bugitutu funa ya onjorera semi yake men kuruma ko 1954 beko mako gwechiri wivere na ivere ngakibono obo sigure bwo wakachukura semi ya mebengi ubwanya lepa bukupepo no mako 1992 engaki katiba ya lete koba igonjorero bene kobeka yore na semi ya mebengi kwa nyarako bikohoro umaka gwechiri wivere na ivere tora wone kiame kigeni ikiamagia for people ikonyara kwa kego iro urai na ndego somo jumbe Jimmy nuru angoja sebunge ya Kitutu cha North ndake foli kaparo kwa kule ndake umete urai uboroso na buku na buku amua na South Korea kana uboroso goje ndake bunge bochakera taro ryo mugaka Jimmy nuru angweni ore Zakari Mumonyonka aba monsipi na abande kuranse moya Bugitutu timu ya kuranse moya yao uboroso lipa babiri uboroso kwa siasa uboroso kwa magendero tima ya ndesa ndio no borosovu ngokonya kucha ngokonya mbo na buwa vekire Bugitutu ya ceremony ne bana sobe useso mbia muno anene monege ntonda tebe igoro ya baraya babaito abatangani ba Kitutu Church North in specific abaraya ba nabuba begeto boroso obubwa galire muna ntwe abatu akire koiburu magega twanyorire konyora oburabu ege kogera koru muno mugaka ikera 2002 mwaka 2002 nalitwa tuanyorete ekero Jimmy Nandacha koirana akaba elected ega 2007 keraika 2007 paka genda ekenyanganyiro oyo garenge mwaka Ongwae Elvis Omari Ongwae ntwabwate Jimmy Angwenyi na ntwabwate Onyonka omwana Zakari so ekero okurigiriria abantu abakero bachi gocha ballot bonsi ekanyare kananga omwana Onyonka oirire momoima rina litwabwate North na South ekera chikoira kera togocha no let me correct you na South North and South ya jitegocha later on diri ya renge West Kitutu na kikiagerete abanda bonsi batatu bakamanyoka the whole constituency bono muna gwateba Elvis Omariba nuru Jimmy Angwenyi na Momoima ili danda tumia Kitutu West batina tebanga yo chonsi ya mono chiarengamo North na South ekero bacha go 2007 egatoka nga Momoima oirire chikura ekero Momoima ira chikura akagamba egepindi ekyo mpaka 2012 ekero before that 2012 mapendekezo nararete twe no mwaka James Omari Ongwae bagateba ngabone constituency nene bwante kubagana bakaumira na oyo Jimmy Angwenyi oyo Momoima the sitting MP bakaumirana na Jimmy Angwenyi ekero baleta mapendekezo bakabagane constituency ekero tugochikogenda 2013 constitution egachenjia obo gavana bogacha obo senator bogacha no nyeno Omari Ongwae olio leta mapendekezo nge constituency bagana so that yachiko nore chance yo kubori kurugoro bono now that twayenyorere gocha rugoro eyere Kitutu Church North akanyorango bogavana bwachire agachiro bogavana during that time Jimmy olio rusetigu na 2002 ogambire ko 1997 gocha nanda akairana 2013 akagamba ko 2013 mpaka 2017 naenda akabaga gochorwa muna bono Jimmy gaendrete gutugambira na chitaka irene kiama gikuru kunga Jubilee kiame kekeratene na kero kinone keratene na kero kio abantu abangeni go babwete ngana chato we because gusigere ODM lakini mwaka oligare kweruka nga Simba ya Kisii agatema sana akaira chikura chiri ekera irite chikura chiria akanyara gagotokonya buna intu abantu bamarani tukanyara koegwa enomini yobo senator ase twagwato mo senator okorokose Ochwangi
and then later omogaka na chitaka guchipara chechilami igo kero kurigerio bonchorerio bubugambi bwachire gocha na political parties chabeire introduced tokonyora nga abaraya babaito baleti foundation igete ikagera tokanyora chipara tokanyora nebintu binde binge nabono buremi abantu baito bakaimuka asengencho ya magenderera ya aretetwe no mugambi oyo ito timaiti gosenda agende bwangu. Okay, ndakira boko na goba kuweka chipoint cha wekera uni matira watore tire wetere sema yako ya kibuna sema yako kitu cha nteko bage kabono sema ya kitu cha no tu wetere nera sema ya kitu cha south wetere rap no mola wetere se kati benge ni yomaka for 2010 kwa na mabaga bele bunayu ima tore ile buna wetere ko bage ko kwa bete wa kitu yena ntama baga saba ndo talo ko baba ai wetere wa kitu chukura wati kurusema kibakorwa omugiye wati kwa siasa naki bakanyora mabaga buna tima ya kurusema yawe sisaraste ingiroroje ndake indakira rere tofauti yata ngere kono butu yete ndake nsemo wete ndera kana mboge saba na ikora iwikange mone singe jona sa akeigo kana matukama gega na abantu konyora bona ndio yo moheso asama na iya siasa mbia mono bana Steven ingana ndire ga iganta gite koira na maiga sinini asinginjo yoko bageka we constituency ya north na south iko mwate banga gose oyo mwensango hapa alisema polika bwate banga ungwae na chimi na mama bakabera amo asugwatana na e constituency yu na nje tegitenye ntebenga na nje naona alinga samanga nayo ikiagara chinga kiecho ningona ngego koregasi ne ekwerende elia alikobeka chimbebe Independent Boundaries Review Commission yalenge korawa no musike Andrew Rigare ekerona alinge gali muno mu accountant yobo we were very close kiagara nenjina bwate interest nabona agende tabaka sibari the commissioners ngakwana no chairman ngamotebinge constituency ye kwari mwanja oye mbarole kyana njini bwate interest amangana ayo agande binga tigato bakagenda bagachekere constituency yu ya barole tu akijwali nje timbwati report yende onsinga chimi na ungwae no yonde mba kwanete ngane yu lakini nje kubwana ni maitengana ikwanete na ende ko constituency yu ko baganwa ni goma yete ngambali ba korete ke muna bandu mo kolega como colleagues obangete gende kyo ase muna baigwana nete ko bagambete gari patirende all the same egento nare go te bangelinga ekere constituency yu na iborti kana bwate interest in 2013 nkobori nare ngejukura and indeed na monyogete bakanga ikase gete ntanga sitinga nkobori ndejikura bake karona ikase gete abantu banyumba kyagero itenje na chimi no monto yomo bagankwane na bagante bimutari kora atika chimi mutigire kebindike igona igwete aninga ina tuaru musogete nga chimi obuiru chikura na momoima nekikya rete se muliso ninga tigangende nkwane na abantu abakutori komo gaiga bate constituency ye gocharugurana nje monyoke nganyona ndi chimi natenene ndake kabeli omanchi mwenda wana okowe kabena ndake obamate bwao ndimero akonyina kiera ke obato obamate bweto no biyobore yani oboire kaibokoruya oboire kaibokoro hagati yao na jini nuru angwe igaro yo minto tato mwabangwenyi na mogere they are brothers so we are one person. Okay, yes one rada koirete gaito boto mwa 2013 ngaito bote agatebangu mwako yonde na ere tigabori 2017 ekaraika akaimuka agategera atakwani tikende onende kona ta konyoranga 2022 na ende bona ategete go koraigo nanje ngatebanga kiro muntu mbo yakuragera onde tayo kurageri onde bona tigatokora kiro muntu tiga atumie constitutional right yae kubori chikura nabo yagende teigo otherwise ndune chikura tu aboreti ndo abwate manganande na ende mao Baik, kira nesema ya wanda ke Mr. Polycarp. Tayari ile umugana ndake nesema ya bugi. Kitu chache no nesema ya bugi tu. Ona siasa ya njere dia se miaka wikase kile. Katuko ile biama, biama ya balenge, katuko ile kiama gia kanu.
kiama kia kugamba wala kibuna kiama kia watu vya wote tukuru kata siasa goodwill ya kiama kile sokora rekodi kiama kia for people kiama kia watu kwa ni wanene na kia watu influence nene asorongo wagusi dore leo moske jimi kwa base kiama kia Jubilee kiama kia base serikali askore pia karabuna kanu leo ndio si pikova tukule sema kitu cha cheno chiskuru chinyinge ensemo yoko koleri ose infrastructure ni gochira inse chipara chinyinge sema ya kitu cha cheno tunaona chipara chielami chikete lakini pale kana vindi vile vitali gosola esteme yemo mubata barai bala si byama bila serikali kwa sema ndio hapa menyi sisi chingi kitu cha cheno tunaona sisi kama chitu cha mwenye rone chuoni chinde mpaka wale mambo ya kistima na kwa pale kana hivyo sikunya kana whereas abara imaro laba chole and bala sisi hivi yama vile yuko kama serikali bia mono singencho yo kunera chinse muibere chingenjo sana ase obogima bwa manya bantu ekero to kwana goro echipara mwaka Jimmy unatualigere history yo ye constituency ito ya Kitutu Church North wana twatikire South twiranire North omo mweshimiwa Jimmy Angwenyi na akorete gasi miake ya yonse andekero kuligere buya kero chikura bono chiangete kwa kubiya gochakera 2002 that is when abantu baito bangete konyora magendero chiskuru chinyinge chikangya koigorwa ni chipara at the same time lakini ndekero tukuligere buya gocha ngwa negoro ya education ya Kitutu Church North mugaka Jimmy na akorete gasi yaye ase miake emeke emenga berete abisi ntokonyara kongea bono kuligere gochimega nkikere boni gante tenkwanero bogambi bumeshimiwa Japhet Mukaya kundi oyoro bisiboniga nonetara ko batoko bosoa kurenda ndake metiriri buri kwanyare ko bana kituranga ichiburati manyanda ke Mr. Mogere to batega se studio na kwa batiko garia bene yoko bani ne chinguru chobo koreri andako ba ura ingwara bete angena nyumba timanya kai mo chano le ko vera ndake bale ko ni komanya ko koreri askibote kile chinse machinyinge no nyobura iba bete na utwara ko bese media ya kisiasa ndake rangi na serikali yoko koreri ebinte bya siasa nigo binganga ekero umuntu akenyolire igagote anga tiganda ndaragira njibweka gukia na bali bangigete ange igobone kine kikyari kogera nekero kogenda kurigie ginte kikurwa aria se serikali kuikobu umuntu omokomu okurwanirira umanye konyora egento kengabunekyo tirigasirira isingo kogenda aria elinde onyore gokoegwa egento onye turi omokomu gusitutenini ase kiama sawa nekiye kogera naende chinga kichiri oroche amagendero naro muna kunya gocha tari gocha limoigo at the same time ngaikire niga gocha ngora nonye ne chibese didi cyari kurwegwa igo cyari nge chinke tari muna bone chikurwegu bono igo nekiye kogera nga chibese cyari gocha chinke baanza kuligi priority singange ndukitugwene takurakora litangani tumanye kokora kiriki kwamanya konyora ngabono chinsemo chinde ebinte ebio mbiri goikirana asichinga ki amini at the same time katia bali baganda teotolikera chi message gwetera sema ya Facebook ndeze TV News digital ngolo libeke kujia siasa na nje na Stephen Campaign 001 Lochaiga Evelyn Misiani ateba kurwa chinse mchamarani tuko pamoja Peter Omari ateba I'm watching kurwa chinse mchia sugutanya mache pamoja Davken Orina ateba na tungolo kurwa chinse mchia ngete kwenye ugatia Robinson Otuke kaunda ateba I am here now. Honorable Araka is my friend and my good neighbor here in Nairobi. In Nairobi, pass my regards to him. Osanyo Robinson Otuke kaunda. Thank you, Bwana Robinson. If you are watching, I'm very happy. Okay. Actually, Robinson is my friend. Even when we were campaigning Marani Ward, we did it together. Nari Nairobi unateba we are neighbors. Yeah, Mono Lydia Mosateba watching live from Enkinda, Iteba Village, Asante, Caleb Zone, Caleb Mlai. Andaka kuweka mafanya ya bene uchense moja poli na wale popote poli intelligence igoro boroso kwa bikrunense moja bogitutu siasa kusekana ya nege koro ala kuna bogitutu nero enda yenjo kodende ese ende yenjo enda kemo chango oye ase okono nyese county ya Kisii una baikati ya una no mugava no mutangani kwe county ya Kisii ya kurunense moja Kitutu Church North yokene andake kurunense moja ense Kitutu Church North James Elvis Kumariba Ongwai no adote kurunense meli omo chango kwa sababu Kitutu Church North asogo koreri
ese kaunti ya Kisii rwa Gusii ndorori abo ko bori ndarions gusanga kwao tayari kwa tukumwe manyamangi kurwaiga asensemo ensemo ya moroberi beke ya siasa na nje ndamo Steven Pero nasema yao Mr. Polika tunaendelea kulitana kwa upande ndio tuikiro mwaka 2022 na enjera aiki ago te valitangani kile twalengea kwa choli buri myaka mekoro abantu bayitase bakarosanere Lawrence Agini na zikira 2022 na arba 2017 andaka ndabara kanete korra andake barosire no ko ribwa ye Jimmy Nuru Angweni atora andaka abara yaba kibagaja toro mwaka 2017 Jimmy Nuru Angweni akominyokani n'abara ibande bwa Alfred Ongera ndemo uyo ngorose yo cholobu ya kerera kotini yakire 2022 na iga ayuraiga urase timu ya Jafet Nyakundi ogotene kiame keleni just like una jimi ya jetenere ne kiama ya jubilo na oyo chile Jafet Nyakundi kiama kia United Democratic Alliance imanya na kimwanya olete ground kiremo boswa siasa chuma ko 2022 pia muna sengencho yeli boli elio anene mono kero ngukwanira siasa ya 2022 siasa ne bwato bonjoreria to bwate epati ya rekoro kwa Jubilee abwase to bwato murai William Ruto yole ndenge deputy president to bwate na omurai wense mosike Uhuru Kenyatta abantu aba babere bagachibaga disintegrate seke Gusii bagatananeka ekero batananeka tokonyora William Ruto chire nseme yende ongera korosi kiama gikurukunga UDA nekero twachikurigeria chisera chio mugambi William Ruto tokanyora nga amangana abwate na mangana arengete okonya omwana inchi kawaida igo egento kiagerete epati ya UDA kaba popular nelinga Ruto nigachite na mapendekezo amange ayuarengete omwana inchi kawaida omwana inchi oyo Orense omwana inchi oyo mama mboga vijana abangwana abechi pigipigi na abangina na abagaka ekagera bono tukaamini ngomo murai William Ruto ochire ne patingia ochire na marora maya aya uchikotokonya buna ntwe abananchi toirane ase epati ita ase Kitutu Chacha North ekero chikura chiakire omosike iga Gusii tobwate ODM na UDA tokanyoranga UDA na ODM yarenge vibration William Ruto iganyorete chikura 18,000 kero ngokwana Kitutu Chacha North na Raila Odinga kanyora chikura 18,600 that means popularity party yaito ya UDA konyora ya chire motwe nekero kurigereria ntwabwate abarai barenge gocha kuburia ase party yaito ya UDA ntwabwate murai Don Bosco gagichana twabwate ndemo bungera konyora taragenda chikobe deputy Oyongo ntwabwate Migosi Ogamba konyora taragenda chikobe deputy ya Ezekiel Machogu tugatigara bono na barai babere ase party yaito ya UDA ase Kitutu Chacha North abose twanyorete murai oito Jafet Mukanya Kundi na Don Bosco bakagende ballot ya nomination Jafet Mukanya Kundi akaire ticket ekeraire ticket igabo nande tukanyora libaga yogosoa na kweoneria epati yaito tukanyara tugukwanira abantu baito ekiayera nande buna mwate banga abantu ngorosa barenge na barai gocha omugaka konyora bona abantu batebire ya tigatimoke emiake konyora akorere gasi nemenge abantu bakanyara bagwakira omujumbe oito Jafet Mukanya Kundi chikura bakamuha egasi ndake ni maite kwerere gwikira ukwenda yasemo yawe ndake watete kuna mage yo gwitobote ndake mwaka 2013 ndake kanyara kwa gwitobote na mwaka 2017 2022 ngo chikoboro na nimete kwa mwete kwa ndensira independent timanyamo cyane kikwanya lete kwa nyole kiama kiriura aboreri na ayene kira tete siasa yo mako ya president na ayengwa ndise kirogoroge bakakorwanera muya mona so guchike ke umbugia egetugi gya siasa ocha se getugi gya siasa lero nkwane ni siasa egene ke umbugia siasa na injine getugi gya siasa umete no manye kanete ko getugi gya siasa tadi getugi gyo kaigo getugi gya siasa getugi ne ke bona gyo umera getugi ne ke umbuona ya umera ne muno amayene polika bwateba ayandite ndubwati ate yuko irora ngomo rai William Ruto niga jete no burimo bonge akungaina abantu nga mama mboga boda
orio ofinyegete kabisa akagwini chinkoro chia abantu ase eng'encho yokobang'aina ng'a abantu bari nabwo agochi gotumekea kumbe gatagete ng'a abantu bari bamwakere chikura erinde agende ere bweka omonyene achibwekonya na bari bare komo injo omonyene nao narenge UDA lakini ekero naikanchera mpaka nao nichiposta chiane chintang'ani nasogeti chiarenge UDA buno bumaene bwamang'ana even I have them here some of them nari koenda nomination lakini ekero bachete kegogi omurai Ruto achete kegogi nkanyora konyora osirie erinki n'abantu bari bamanyene muno bichabeti na Don Bosco. I think they were personal friends. Bono nkarora ng'aga iga kunya kogenda igistairie na bira chikumini ng'atingi ketebe na inche nabwate yacha yogoiketebe ikagera nche ngatang'ana bosio nkagenda independent erinde egere nchigo iketebe bono noene karo yonde Don Bosco achete actually ga ibere tuchikura ekara ibere tuchikura ga aria semurongo awata boshahidi erinde mwaka tiganko nache akeigo chikure chuma nyata kero chikuri gunji bwata mangana mange abantu ngocha bali bacha ne chi story chiko ba created chinyinge. Okay, ebe irikura lakini hapo ndinari gukwana nili no aibono tigangwa kwana jinga bicha egendo nari goteba ngelinga ekaro natang'ani te independent na bali bande karo babwetu tigabono ntumirie tang'amba babwetu kuru UDA ekeribono riri tugwanete gutumia gekogera ase chikura nari tumire rende bona kabe no mogoko bwate omuntu kabe no mogoko nari tumire nari bajete gocha independent akinao yonde John Omoyo bagacha gocha independent onye Don Bosco monyena nonye Don Bosco monyena agacha kwerende independent agacha gocha na arama yenyundo akanyora nje tayari nimbwate gitugi gya siasa igorende totebe egento kya bete kapisa chabeti agacha kuira chukurechi onye oirete onye taibeti mwaka tigankwane ngoke sembiara ngabeka onye oirete ndage kolga bwera ntora sole ayirika point chao ayirike chao okay onye oirete onye taibeti egento kiagerete ne pati ya maoneti. Let us be honest. Pati engeni. Pati engeni. Emoni ko gwekia magia ODM. Kia watu Geoffrey Osanya. Yes. Because oroche omurayo Ruto niga menyete ndege igoro amenyete egari igoro agonjuka nense agutara ni kibese kigunia gokurura bune biasi akogabira abantu kikanisa kibese ako promise abantu nganko bari kibese orete kibese gaiga kegogiuru kimilioni berekerase abantu bakaranga bono umuntu ukire ugucha gotokonya ne kibese kumbere ni strategy ayabwate ayeguo bugambi agende kurusi baria bataka pika pisa baereira barusi bango abeke gocha akorere ibintu byaye ebange na ndo mwako yondo gocha na ndatumie kibese kirikiria na ndagendere kubafinya iganda kaye kurwensemo yao ikiama gututwara ikiama gati ya bidane bire tandake kura chonche isana kero kende yes kiagera nabo ndatebe boigo kiagera none campaign ngo ikana ringi na buri kunga i president ningo umugabana ningo bono ga unte banga bekira yo tegete na nje jijinde koraki inga ikina bokera gerengi achangiete baile betana koire chita chinyinge koire randa ke enjera okore lugo kwa betana ke mistara kamogere ase kero kyo bojumbe sema yakitutu chache no maka wechi vivere na ngevere ne vere kol kaplemeta mara kwanu kwate iponya okoita koira ne me kwali wolia egentonda irane ko beko mogaka byankeli naki ekero tokuri gichikura no ninje narenge ballot yo MC wa marani ngoikere chi candidate bari weak candidates bao ago face chi political party chire chinene ande yake gabo no mugaka ta ba realistic ya totebye kene ekiagera inche na soete na UDA nkabua na Robinson Otuke igo ekero kwanyorire ngomonda tete goike party maybe gakogenda so independent ekera so independent onge ago blame abande nga nsachinde endo kiagera tinaira neri nsachinde ababare nga basani baruto na kinao waira na ruororo ntobwate
twabwate party primaries tukagenda nominations omugambi Japhet Mukaya akaira chikura mugaso iguru ekiagera ekero amangana ye party gokonyora murekire from the headquarters igatoka ngano nekere president yagokora opinion polls chiae Japhet was the best candidate oyo oetu a ticket agacha go face abagaka bana babo Jimmy abagaka bana baba Sanyo abagaka bana baba Don Bosco ekerongo atora banda bonsi na atuire abo bado mugaka magegare ngochi magegari ale. That is why maybe atara manyanga kisiasa ya chiete kera number 1 twanyorete Japhet Mukaya Nyakundi, number 2 tukanyora mheshimiwa Jimmy Nuru Wangwenyi, number 3 tukanyora Sanyo, number 4 tukanyora Don Bosco gagichana kwa gachiko chiabu igo siasa yekero kunyirire no enkuru nomination igo ekenge bwana tige mugaka ngego teba ngago dautinga onyoirete egende kana ngeringa tigatwanchira nengantu achore tumurai abantu mbakore to bonchoreria ase constituency to ya Kitutu Chache North iyagerire tubwata magenderero to yandrete korora se constituency yaitu lakini macho kwa vekire vene kurwa sense muyao na sefa dio mwanchumurire niganda ke mheshimiwa Ogono Japhet Nyakundi Mukaya enyo abwete ko bana mbe masukura chirugwi 11 chimisano na isato na 34 11,834 Jimmy Nuru Wangwenyi weke magia Jubilee atwara chikura chirugwisano na isato chimi ibere na 55 8,260 tobate tofauti yange chirugwisato ichu Japhet anyarate ko bakomwera akomogwera mheshimiwa Jimmy na kunyana kwa Ogono nere umujumbe w'ensemo ya Kitutu Chache North ese historia nero ya ko bagatia umujumbe omukepi iskemiaka kunyara ko baka cyose denga kyara ko choru nigo Japhet abate myaka 30 ni tato kira ko baka wakiro chikura timanyanda ke wakiro ko baromoke wakiro ko bayagenda abwate wakiro ko badake ne kyamaro bayenda ke kyamekare nanya ko baka korente bintu amo esa wantu gwalo makumutangani timanyaro kurensemo yao nese mukole wakire ko konimete kunyegere kurindi ingeri orate yo macho muri ko kwati koniga embyo engeri yachire yo mukoleri ase Kitutu Chache North egentonda kwana nene mono igoro ya magenderero wakwandi igoro ya miaka yo mheshimiwa Japhet Mukaya Nyakundi yes igachore tukabate miaka 33 omwana omoke omumura ore nechinguru kinene oganyare gutira no stairs cha Nairobi area akuretera magenderero urwate national government ndake ya mtu yo katanya ko batwanda sema ya kabiri ya studio ekagitare tabenterane tugwatirira bwase mheshimiwa Japhet Nyakundi ase ukori bwa yandake somwa ko mutangani inkeli abwatani korwa sema yubara erere kili kyabere buya na kili getaraba buya Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiri yoturonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete otumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibire inya isatu isano nemu ibire isatu isano na isatu isano na ibire eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri nakubekoro botyogo asembeo amesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime amariogo yemeteni gabeire richibwase amaroire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigo tokwegokeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora maroire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora maroire amange ande karagwa chine ntobwate chi machine tigo kumureka chiaro rangi kero bobe tigo kumureka omubere omugima gwansero omotu mbaka inse
na ichigo toteingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya gokwa mariogo nwana abandi machine yengo murekere yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakuguikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange baeteire ga naende bagwenire igo totwara bwoba bunde bwese ekara bwachire ase kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubuya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwancho mureni kwa matumo kole ngemo ya story to kwate Mr. Araka Mugere yoro mubata ni kurwa sebunge ya kitutu cha cheno to boli go ekerogo kia obojumbe aso matwachiri bibere na merongevere to kwate Polycarp gichano kwa service yo mojumbe esebunge ya kitutu cha cheno tabisi inse ya Jafet Mukanya kundi auto ramange igure yao kokonali asebunge ya kitutu cha cheno harora mabole ino gwetera SMS line kunda sika getali getambe ninyare koba ingo ya beka sawa ni to kwata iga pato ya machimu kurende nimaje nako na chireri usanga kwa renge igure umwe kumutangani gogo kolele tuchake igoro yo mwa kumutangani bo mweshimiwa ito Jafet Mukanya kundi oyo obeto mugui aso mwako etete o 2022 for the first time muna irete chikura iga akagenda akatoretere pare koruke gogi yagenda gamba na erorioma nyakongo epare yabere tamak muna to kwa na iga it is possible epare ere very swift okonya bantu baito baruke gogi echiro bagenda nyakongo abande baru nyakongo barugamba mate bachicha kegogi amachenara aremirwe motonto garia bakananda abeire abekirugo chia sebinyoro abantu bagotumia oise kogenda exe constituency itengi machi paranchire chitare gweteka ochakere marani yenyene chiparanchire chiarenge pake chinde chire cha MCA chitai gokoreka muna bonto chakere para ya Nyamutaro otirimbuko ogende Kiomonja ogende Nyaera epare linjare gweteka pigo yarenge muno mugondo Mheshimiwa Jafet akanyebeka se kera epare liga koru mara moja tubate pare koru kiareni abumara ningo kwanira yagenda Gesieka yagenda Nyakome epare nero siri buya sana boni go monto bantu bagwetoro igenga bunegesero tubate pare koru Nyamare Gesieka yacha yaika werende eika Maroma yagenda Esteni Botabori epare nero siri eyumara ningo kwanira bado ntubwate chipara chinyinge mune yamo yabo para nere konya yasumbuira abantu koru rioma Nyakongo egweteke ngumbukeri yacho chwando yachicha irianyi epare yunjare ngegwete kanande yatumira ba MCA ba sensi abangenka oise kwira na sensi para nere koruge turi junction yagenda Kionganyo yagenda Magena epare nere none kero tuare kuri chikura etuachiete goetororo in fact kabege tiro sana goeta chigari chinke chigatigara gari twabwatenene ya moyo kanero ya etete ikina kigento mujumba promised abantu barikera basabete kurege tangani akabatenko baroseliare pare inja akoru 6 months ago and as we are speaking and woni ganja njare metu nande kabe komoram ande gatacho chipara chinyinge chiabona bon epara nere ya Magena insensi ekorosi guboni ge kore murwa epara yabwata Magena manene atanyare gweteka epara nere garia ekero kurura gogo kwagenda Isecha PG epare yo ekero yasinyete pi na onyene ekero yaremirwe bado na ntiri gweteka mujumbe went to his pocket akalimenta chibese epare ri ekabekerwe ballast ikakorogeru kapisa ekababono possible pare inero umugambi oyobete number 3 asanya gutirira bono gochiboye ibagario korondie enere pare connect abantu ba rugwero manga
na bamate igo ekero tukurigereria across the constituency omojumba okorire gasingie sana ose kogenda buno bono in our various schools ebirasi school njire twachakirete bono mune Eramba Mission njabwate classes tukarino beti birasi byarengororo mpaka matoboria sugunaine aragwera abanafunzi class ibagari ogokore class ekemo mojumbe gare kubeka chibesa twarosi birasi binelimo ose bitano ogende school muna bono school neraria eresensi garia sageta kuru kunyabikondo nyabikonde school eyo njabwate classes ibinde konyora byabire condemned konyora bate birenga bone BBC kune birasi ibigo siekwa abana bara either baende basomera ase metense gosembacha school omojumbe nabegete chibese boniga currently as we are speaking ebirasi bikorosi birasi 5 atago oira nenya goto sobo omo former governor ngwae school nere range na boyari school linja bwata another 6 classes konyora chavire condemned and I can share even the pictures here online boni ge birasi byarosi we school yu enge high school. That is why kero mujumba soeto bisi none constituency yaito babere bagoteange ko ba namba kianda mujumbe na soeto bisi aligeti stakeholders the education where parents are involved, the students na abantu bande ne community akali Polycarp na sasa mana yarengete chisemena ko wadre bunja tutu ja cheno ta sekre tambe ko banda ke go tero kana ko ne randa ke go sieka aso ko ri ba mana ya mateme puru ko gase e ka okia kisi kama jore ira mange amangari kita ta ke semu chipara ne ras vigenda ke pira via ro si wa se gati chispuru imanya ya na araka mongeraro semu ke ya ke ke yora mochi ucha ka gwa jafe usinki ya banja para wija ase anda ko mako ka bere bo ko leri Mbiyamuno Junior Chafet amangana mangi gafereti ibara muni yona goteba yakuruke gogi kogenda nyakongo ni pare ani rosirinse ye standard dibagari kogoto teye bekire noroje fumbieria efumbie go chunju kurwa se kogoto ne robare te bagachanga nyisa ne rami bakabika iguru bagatebanga ne rami bono igas we talk e pare juta yara mache airete te ibono tari ere paru mundara tebenga nganaro se kogoto te yo no enche yemo ego kero ni fumbie ba burkane tine kwendega bakabika abu juese jinde bakabika uje kando chinchira choko beka amacha ari ye gwerende ye megoko nchiyo amache gago ichaite para igoro aire pare yuyonsi kwamanya kwebori ngabono e pare ritangni agoteba tiyari ngitari ero yesabete esa e pare ya sabetu no muchumburi orengo chimyangwe ere muna igitega na babantu bari kubori ere india ikemitinye bere anyorire para akobeke ram monga kango na che ndakira bokoli kaiterinde yarike inde ngari bagario ukwane ngora ibagatogo ikatunga bunango nkwamera ntori kurwana ngoteberera nitore nonyine jipale cyagoteba cyomorom jipale cyomorom kinyinge cyabo mete kigwenete gokorwa naba MCA bono igenga ngabari niraba MCA gasi yabo asinge njo batagete kitenda kiria baba ibori babo unabono chigasi nyinge garia no mugako mwabo chabeti nero kwa gukitenda enya sinira agajete gaiga manga egwerende goraiga iseje gorari skuru eri korukwa egwerende yo ekobare rukibese chinyinge kubwa bune gasi yegwanete korwa asobo koreri bori boru maene butari obuibi butaringi one ibintu kere garia nichibese bagendete kunya gusanya gwetera sabasani babo elinde batebenga none pare yentwaroseti lakini akaroko enda kurigereria kwanyora nga parate muna bono chipare chiagoteba chinga kibune chimbura chinyinge abantu bagwenete kumanya nga igugo tigembura yara irangora kwamanya kubike paro moro kyagera kubika moro mrero na ndi mambi wiriru ono yongi kwakonya nichibese ugutuguta oto oyindi bworo kyabantu ngane gasyo karara lakini gastay awon na oto ikatwa kumi ekalo to ikamangana yebirasi ebirasi mune byagoteba inche na expected go sonye ninche na ile to bugambyo chi foundation ina ari kuchibeka chi foundation che gorofa ekere kyagera bona mari maherire
tokunyara kubika ubike building ga ubike yenda ngayike kwanje ke gocha kuru bubare gochake foundation ebwate egotira no ni chigoro ba nyi gochigoro una bwagacha the first floor okore umwakonde na ndo tire na ndo mwakondo tire egende kige gocha kwa bagaria emyaka emenge kobwebirasi biba bikwaga junse gaiga kwamanya konyara muna bone egwerende egrasi egekyarenge gaiga nyandiba utagure kirasi gense wagache kirasi gense to koreta improvement yenda yo korekana nga gwachire neta bauti yake kinga kijiri bono iga nurige ri town bandu mbayo bakwaje nyumba cyense o mayene mundu ndi bweso teto kwagache nyumba igo kobeke foundation iseni gwate ni gichuma onye tori konyara gukorogera iguru gwatiga igo kwara mabati ekero kibese kigotoka kwacha kwarucha mabati aria kwagendera gukiguru lakini ekero guicha wagaje nyumba ojoye taburi yonsira arense omundu koboringa mbindo kabiro kiye bamanye muno bano babwatu mu muragete ga iganyandiba bakamuita jindo bakamubikira baka kibiribiri amaiso bone ibine byebintu twachore tumukunga chigokora gusina magendero twamachore tachigokora bagestengana yechibira birira akimuntu gwitro bwato busaidi ibinde biro online paka twabiroje paka no mugaka nyene ekarako enda kuburia magana agasieke rume mwaka wakwana magana mange akarua arandaka ke polika kukwata na polisi taika akarua pondi akamanya kubatu kukuruma Makanya macam maka araka usangira mange gure au ko na ende tokate no ne chigiribu ga chabe twiko monyana gukwana ako tebanga ayo gwa kupako be kuri bibiri amaiso bibiri makanya se vedi omoro vedi ada kra utara ko beka sendo prendimenta manga di kwa por mane semero veria chupara aso ko ya ko ko machumuro vedi buya chite ndai process yo kora no chitena na ndake kera ko kia sigia ko kare ke manyana katia yande ke manya polika na ko ana ke seta ke kause chite kaibere wera ndia mawo nda tengira nuri mwaka nchakere pale yo mujumba ale ndio gwira nilira nilya bategera ninje nabo liri swali kwa niaba yao ayebaira nilya bategera pale ya roseti ukoro kegoki gochi kamba ndubwate different classes of roads para una ndubwate Kisumu highway Kisumu highway te korosigu na intermediary road pare go connect abantu gochie binyoro pare eria ekero ya etu class kia enkere ya etu and there is a way para ye class ikyo ebwana te korosigu kokorero bumane bwa nyasaye pare eria ne korire gakuru nekere pare ye korire gakurwa ndubwata aba engineer bagocha ba certify para nga ya korire ki ya rosigu ekera goteba nga nge para njimi osugumete nginyorete kere president yachete kwigore pare eri kegogi omugava no ngwae oyue pare yere connected paka buo yege sieri igateneta gasokere gari igoro agateba omumuro ne gasora pake pare etu asugumete na arengete nsa chinde ninyenyore kerondo mugavana ose keronde PS imiaka yane ya magega nigo yansinyete lakini omumuro yo no mokongu ochiro rwanerire pare yokorireki onyeretire rote pare yu njafito nyasavete yes pare ye nige bwatire no mujumbo ito okitutu cha North na ndakarete president paka kegogi it is evident agacha kwigore pare yo ngwanera mangana tenders omwaka nchenka tocha mangana tenders siasa nere nkenke kunyagweta ebinyoroma na ndensa chinde na begale gutari una bagaka unaba manyete chikura ne chinkongu sana kero kwa gure chikura nyoro betonyoro muntu okubwata okoboko na bora nyoro bokongu tenders ekero goteba nga omo mamu mwabo mweshimiwa nero gokora chitenda ekebonde ngento gikoganda kiaba personal because chipare chibwata bateneneri babo ntubwata ba engineer bakera ntubwata ba engineer ba Kisii County ekero chipare chigokora tendering ngokenda tora mangana ko rukunga tender opening abantu baba awarded chitenda ekero babira awarded chitenda chi company chigokora chipare chinchimanyire muntu tagocha busaigo no mujumbe tabwati okobwa no nere wikomonyere gokora pare kuika process yegende through abantu aba babe awarded chitenda ekero babira awarded para yamanya gokorwa ekmwaka na kwana nga chipara mo mpia koros chipara chinyinge ngaros chibese previously ntu abwate serikali iyarenge yaroseti kuno mwaka chimyangwenyi kitutu cha North na kirenda atagare gokora chinyinge raros chibese yaikire boni go mugambio yorororere ongere korosi chipara chinyinge elinda rosi chibese
egento giokoreta abaibori bomugambi ase amang'ana yechitenda ekine gento nono mwananchi oyo ntegererete gari atanyare ku welcome yona kingotebia abantu baminto bakitutu chache north mono mona abang'ina n'abasae n'abagaka mbuya mona asengencho ye change twakorete chipare chimoro chikorosi kuchinyinge mpaka abantu bagotenga no mujumbo korosi chibese teribo ubuno bakora ndakari boda ko bwate kandi cyate kwa ere ndake barabara ni komanya ese serikali ya Swahili ndio chabe pending serikali ya serikali ya eta ndio ndio bate bandake kwa naye mwana tia enge pending mwa ikando mocho wekirani ase okolwa ase meroberi yarenge yo mwaka Jimmy ebirasimbire byakoreire bitigeire nchera binde byakoreire muna bono ogende Masakwe ndubwate administration block ya korosiwa egachie gatigeru nchera ndaera ogende getionko 1 primary ndubwate administration block yare kwagachwa egatigeru nchera ndaera tochenya gesenda primary ndubwate administration block yare kwagachwa egatigeru nchera ndaera umugambi to kera so etobisi none kera ari kuri gichikuraga ari gote yabantu nganche moko ngari so mwaka Jimmy atigera na inchero ngo chakira yoko kwa naye para chincho chiarenge pending chipara chiarengo nchiri maybe chibesa chiare ko allocated we don't know what happened nchiare kokorwa but right now omujumbe yagofuatilia chipara chiri chiabekerwa allocations being that egendonda neba ko batebi omujumbo ito na arese budget committee egentege tangani egento kendi yakabere is the national treasurer of UDA mwaka nakwa na biyasana ganga egento gekogera abantu banyora amagenderero ni alignment ekero ku align ne serikali mujumbo ito na ari angene president na ari angene serikali he is the national treasurer of UDA nonyo mwago te anga kaiba chikora rende gari na chiro chicho national treasurer achita kaiba kiagera no gochoru budget committee for the first time mujumbo the first time tai ko be ku committee because chi committee chiri very much limited onyo kwa na bunge no ni tukelimo yes kwa na bunge igago chukwa na samagendero na ende okoranga to ikori kufuatilia sessions chia bunge mujumbo ito he normally talks and he mentions even schools chito buna bona na kwa kera kwa nete bunge agakwa na igore school yete kurukuge sangora primary I can give you the clip before that wa muga ya kwa nete sangora primary eyu yebwata abana abange asebirasi agatebanko agafuatilia kwa nigana bekere 250 million chigo cha kwa gache story block eyu muga kana iwa go request ga bona ko iraniri story block yeye nere go chako kwa accommodate abana babono baro bonsi pi elinde eskuru yaga chigo chigoro being that tebwa tibolemo nande nsachinde birasi biro rombi sign egendo kende ekyo mwali ndatengwa ne birasi yo mwagate abanga biko agachwa enga biko tagoro nande byagachwa mwaga tora atarase constituency na igwa ko gotebanga mukamenyete na Robinson otuke Nairobi nchwa se constituency na ndenda geto mugaga ocho icho tobwaterane allocations injire chiko ba med allocations injire chiko ba med allocations chiko ba med echikuru se national government chiacha se fund manager according to the requests chire med from various principals and head teachers of various schools anye chibese chiabekiru allocation gete yabekiru yoko renovate class miujiza te yerabe omo empia gache gorofa ekeras kerige ko renovated to standards for the meantime ke konya bana lakini mujumbe na abwate plan you go ensure that we have 4 model schools from each and every ward ndobwate Monyerero ward ndobwate Marani ward ndobwate Sensi ndobwate na Kegogi egento kende nta kwana asengo korera boni go genda itibo girls bando baminto montegererete etu agache nya sioro ya kimataifa eskuru elikero tu asoete tu nyorete gitire na mabati na bari na abana abaiseke mpaka abantu kurua various neighboring constituencies bari ko bakoreta abana babo gari okoba ya insecurity ikina kigendo mujumba atebete getangana because being that yenere eskuru egotangana ase kitutu cha North akaenda kaleta machogo akatoa 10 million allocation intangani we are waiting for another allocation yoko furnish wall ya rosi woro around 8 million shillings we also unanagote model schools omujumbo osugumire chabekirwa se budget korwa se ministry ya education being that tobgato mo CS o education mo ako ito Ezekiel Machogu chibese chingo chichire kobekwa elinde chi school echi cheito tonyore 3-4 model schools from every ward korwa buto cha keroro
Mbake gwatera buli macho basangira mange na nanyara ko ingote no mugaka keigo nyara ko baga kuganya anyari bari para na manchi no ko na insieta eka kirore na libange se dia sangre tumekwende singana endeo moja ebintu byagoteba byonsi pi bakorire chiburani chiabo chonsi pi igo chifereti kuruguru pakanse ogoteba ng'a chisukuru ng'a mwasabire 10 million moche kwagacha chisukuru ne enyasi yugo kwana ya itibogarisi ne eririere ni record barierete chibesa eri ni record enyasi eri yagache tu ekamanya kubekerwa price ere igoro sana ono tumanye gukuminga Kenya ya bono nga itogochia umwana inchi twachora umubunge atokonye gotoroseria ebintu lakini ere gakogenda guchiaria ere agete sabunga nkogenda ari nsangire chibese ekero chikura chigocha goika inche ngake ngore chikura nende ngira nego chime ngendere kunya komenyororo rioka nekigekogera okonyora ng'a bari baikire gosoa garia iko bagochi basangire chibese bamanya goicha bono barabuni chibese bagutumia kugura oborai lakini nare gwakera gotebia abantu bari bategererete TV eito ya ndisi nga gakibono chinga kichi chigo chigocha murigereri buya mu baisa kungainwa omuntu agocha ne chibese utamanyitie atabwati nonye story buna bono chabetite history abwate asaru se chibese agocha ne chibese mikurura okurura ne bunia agocha gabira abantu airo bugari oburai na inde bono nga na ata buna bono igando che ekwerende gurubunere karese online kurukunga Kitutu Heroes no ara gukora campaign nga chabeti tano tena n'abantu bagurumete bagoteba nga baminde serikali yeye yacho nyanyasire yaturire chibesa buna bono chibakari gutwagakira kinyumba buna bono for example ndako mwaka gwese mbona ndapo bwatera kese nginje batanyangana yenge ngikurende ndo ikorro ese mana ite serikali ya national government ndo akapantu kuikase ese me ikorende kimaje kwaereire amange na nimete wicho mwali tazo chokoro mloveri abakurikiye pointe de ikiraungia koleka hiyo byese ncho watebe ebinge byabo bila koleka na buya koleka laida koleka sababu kwa nile abo ndio kirikira kwa kemo yako kange bya roto chuko roto kwa ese faida ya wale ndio tupatia sensemo ya umurobire sema imetandao ya sema ya masemo gwetera TV uromurobire beke umbugia siasa na inchene mostive na sererega tokomolekero kwa koleri ase bungia Kitutu cha chenode atia wale watu likeire chi message ya sensemo ya SMS na ile ndio chaiga mura like chiponje sese njo na vange tingana na ibagano mmoja kwa mkali ya masemo arro ko bona vote meke yani arro ko bona Uganda ke there is rumors that only 91 people will be connected with electricity in Nyakamba village. Let my bro put it clear please alake mura go liba ntwa ya kwa ikestima ege tugi igoro ni kondali from Nyaigwa Kegogi ni Monda comedian kwa Kitutu cha channel kwangu Jafet hakuna kitu amefanya. Mtu alifanya kazi andaka kwa mtu alifanya kazi ni Ogero kama MCA ege tugi andake oyungora ngananere no chaiga kwa inche no mwenga unduso inche no moligerelia ondizi sana nego ngobo ngesa emero bileta seni kiandizi TV njengo nasema ya Kitutu South na ya kwa Gingosira ndio chaiga ndo kuna masuala ya stima kuna baadhi ya sehemu imeachwa nyuma kwa mfano mwa Maove village mwa Monari North location tena kwenye mwa Monari North location why are they doing so and yet we belong to Kitutu Church North. I am Vincent from Marani okonoko voli goro yes maninga tengana ya voli usana ndetega di voli naroro yango di voli yake babuna andake akovoli atebali tuko yo tagasa chikura Marani inki kia gerete chibura buru chikabororo di voli dia Marani refers back to 2007 ngate atura ni rimagega sana nenda there is a school by the name Nyamwanga Primary. There is a school by the name Nyamwanga Primary. It has no road leading to the school. From the weather road, children pass through somebody's shamba. There is no school gate. Kindly assist. Katene ningana polikapura likense Nyamwanga Primary School. Katene wate emechando yechipara gati yende. Konde polikapanda kengana gate yeba boli ya banjwa ningana ngeke testima. Moro bili wabanda kweli kwa testima. Nogen rete sebe jero ao.
ande barabara gali kumanya formula nere yo gutumeka na mara ibachi go faidika omuroberi westima nkwana rigoro estima mo MP ito mo Jumbe Japhet Mukanya kundikira so etovisi nigachakire tamangane estima kero kurigereri chiwodi echi kire ward ne bwate percentage estima yae batrende keragenda na etwe chi project 12 echi spread across the constituency kero tuguchakira asebu na marani ntubwate Nyakamba iyaba mentioned ntubwate Nyamage ntubwate Nyakome aibu currently estima genderete kubekwororo ntubwate Irianyi ntubwate Megogo ekero kurigereria areas echi chikobekwa ase kero kwenda kegogi ntubwate kenyoro igoro kumwa Mabera village na ebinyoro binde munabono monye ekero kwenda monyerero ntubwate Entanda alafu nagage surura monyerero estima nagenderete kubekwororo nyira ne koiraniriri bori ryo mintabo ori koru Nyakamba nseito ekero kurigereria the whole of Nyakamba ogende Nyaigesa na Nyakamba ne binyoro bire binene bigwata batureti abange sana ekero kuri binyoro ebimbi abwate stima omujumbe kera na mo informating stima te yo area ye mune researcher igante betinga tiga tuchakire transform em so that we to if transform kera save yare gokorwa ntu apigetia chi household chiko chikogera transform che ground kwanza transform ya ikre ground na iwa gotanga abantu 91 boka na wao chiko ba connected. That is not the case. Abantu aba 91 or so abantu bari more than actually 120 households bantabu bari bake transform litangani egocha yokigwe ekero yokigwe igendongere tukoroka segesongo maximization ebe maximized amalieta ali kuna ende baadaye amalieta ya kobwe umujumba beke chibese so that ndabanda abamentu ase transform nkoira na ase kenyoro kia Nyaigesa iyure next to Nyakamba Nyaigesa eta kire transforming ngao igamagendera umeta magendero ale progressive magendero umujumbe umwaka ndatengo inyoringo umujumbe wa office for just 1 year onye konyora kwebire tarakora miaka 5 osetamubere iya kaberero ndo chito moment lakini taraikoro egento ndatengo te mwaka kurantegera ndako banga bano nje ngukwana igoro ya kwerende estimate ya Nyakamba I think I've answered egento kende mbakwana igoro ya Nyamwanga primary pare hiyo I know it very well pare ine yo MCA nakerere yo MCA mujumbe tabwati chinguru choko nyorosi mpaka kera munabone chichinde konyora rusirie so ese county government dogwazi paraje county government ne chia kera mujumbe nerore responsible ne chipara chia kera ekero mujumba anyorire para bune yebone ekogenda ase school umujumbe nabwate right yo konyerosi mbuya mona asengenjo yubuliri swali elyo ngochitori kurigereri naki pare ego connectia abana learners go Nyamwanga primary era nyarege korosibwa igoro estima negenderete koba connected and isikurigeri president yetu nigo yatebanga within this first 5 years in his office na atagetekero umuntu abe connected na electricity and that is what we are working on. Ndaka wewe estima roko wali igoro ya kenyoro kia gesure chense mochata baka gatia ogango na bumburi gatiari kio mochata nikitabwa estima gesure vile dinera somorobeli nera somorobeli no era somorobeli okay yes ndake mbia mona sana mete twasangira mangi sana aregito bokole arengete estima koro tuchukoro njo na mangi tora sake igoro ya kitu chache no maraba kwa boli sana kano bakwane igoro ya itibo gas mirobeli yoko wate chiskuru kolenda seke ketande chisemi chebonge ya kitu chache no chanyere kwa chiko vainse ndaona andake chiskuru chikoja kwa chugwetoma korwese ebonge na kulikia machibwa maya timanya korwese mo yao babelese kwa wate sese myake mingi ege kwenda ndake chiskuru chaito rwasa sema ya kitu chache no tali boko ya buja asama ege ntoke kogera nonye nekero nari ngase campaign yani gendeki nagikwanirite igo konyoranga abantu bali ababunge guse bali babeirororo igo bagoja banza gukora ibintu bitayo unabono place yo kubeka ngekere skuru etu are pass is about 8 million also 8 million yo isoko yebeka se skuru igo kwagache enyumba egrasi kebwate egorofa at least one floor kuchigoro obeke kira paratori obeke birasi bigwenerete ikagera ngento mono gekogera abana baitu batari gukora ibiyasi cy'isukuru mbari konyora kira paratori buyamba bwati abari mu bekira paratori kwamanya konyora nga cy'isukuru kiri kinde kigendete binde byonsi babwate
baba charasa bono liria ekiagara no ne pass ya karo kurigereria in my own opinion e pass egoche school infari ukie komenta ororo abana bache bagende micheso bamanye kurina bagenda macheso bairane kosti ywe manye koirana asaba ibori kugura amaguta y'egari bakane driver egari yego salika leta kibese toroserie gari kibese cyonye ndiri cyabege twasomo cyango buno uyobono bw'ibirasi byaga kibuna kira paratori abana mbare ko genda ime basome baite gusonye kipasi kikigocha babeke kibuguria abana cyabayire school wono kirayire school gari ryoka ngapaka kagekero umucheso gutoka guse Mombasa bamanye ko genda wono nyumwana one tari gukora amacheso rugindi kagara rine pasi yugo ya makonyire bakamanya gucha bagaikanga bono kipasi iki kikombo guchiko genda matanga naende bagacha bagakana ebine biasara biri bigokorwa bitari kome bitabwati fariende yonsi kuchasi gisukuru Andake kuna sema ya polika na maite agenda ya kisemi na agenda yeni njo sana hasaba meni va bunge ndeyo sipi kisemi na chio of mambia ya abawara kigwa waito na nero mambia ye bunge ya kitu chache not nechi bunge chinde chiskuru chaito chwanyara wachi wakora wili ati nyinge chirako chikonyora chiminsko chire inse ya inye abana abange chiskuru chinde wakonyora chi ii na ina maserake mono ya tanyare kwa konya kama tukare bosi Ti manyanda kini metendo ya chile benge tuaranda kumojuda wateno moro beribwa elimu na jafe ya kule waliwa kule biya se bunge gosiru ti manya ninki kira ikiranu ekutaka kintu kira kwa kanu financial year yemo kira kwa kanu se miaka 5 wale batore kiro buruso ikiranu go konjuri tise se bunge anene mono kero mojumbo ito nyakundi asoya tobisi igente kenkia moromete sana itangani tu atagete tokore gendo kero kungwa overhaul change to change kere gendo no ne chi committee chiri chiko choru chi school to be kabantu bare informed so that from here to nyare nande to sensitize mate education ne bwate gendo tokoro kunga stakeholders abanda babonsi ko ikaba kunwe abai omoibori omwana omwalimu naba obisaba education ekiagara kero tu asoete muna boni sub county ito ya Marani aba obisamba ba education abanene para konyora bangere gukora biasara nechi school cheito mweshimiwa made an initiative abanda bakakwe transfer bakagenda boniga we have new officers in place ikina kigente getangani igento kendi ya kabere chi committee boniga chigo choru chi school because a committee gukora emiaka 3 yamanya go change according to the constitution ya education chi committee chimuna bono kero chi area school ende onsi go take tole that initiative twali no na bali bari retired bari informed about educational matters tuaba tevinga ki bono take over take charge abana aba mbabwena te koba encouraged basome no bono egento nkero mweshimiwa introduce it every school school ende onsi okogenda role colnero ekoba taken in the morning and in the evening kero mwana gosoka kuri school onye ne day school neba ne boarding school ko mwana a register ngana so a class because most of these problems we have abana bakonyora is iokonyora mwana tari go attend classes or another thing igoro echi basari omojumbo ito iganyorete nga nona abana babale day school batabeti supported igokonyora there is nothing that much that can be expected bono tukachaka nga ase abana babale day school nkonyora bale basari na banke tukaba incorporate ase amangana echi basari mna bono egento ngere tuachagete no mweshimiwa gekoro kunga elimu na Jafeth abana muna bona bagenda school form 1 omatekero muiburia kuire school mwana for the first time na form 1 shopping nere involved kirigento nkere involved ukora kirigento kurwe sanduke mattress and everything shopping elionsipi omojume na introduce gento kero kunga elimu na Jafeth ese omwana abana bachicha abana nge 600 abana abambali keretwe close to 8 and 10,000 shillings chicha kichikalikwa abana aba mubunge tayo okorere gente kigusino chunguza because naone chibe cha CDF mbona chikunda go trickle in base chinchira abe kuchonsi umujumbere akaira that initiative abebori abana babo wata max 300 and above akaba support right now as we are speaking muna chipa sarito cha tangase twe aba je marieta ritwa yabe kira se computer we are waiting for enough money before second term chibese kube kuchire go chichi school egento kende nando mujumbe akorete ase constituency yaito na kwanete neji principal chonsi pi akabate binga
he is going to support abana bagosoma chisukuru chito chia Kitutu Church North. Omwana obwata max 300 and above, if they are being encouraged onye bagosoma esukuru ono na Itibo Girls Kenyoro Secondary School ntobwate beni schools chiangere gokora buya gari. Omwana mwiburi kera koretu omwana obwata max 300 yagwakanira 20,000 shillings. Orige balance you ya 22,000 shillings. Igona serikali nero gwakana okonyoro muguri gwakana chibes chiri chinke sana. Igo we have encouraged igente getangani omwana atoke class ime. Ekero omwana agotoke class ime, none kero kurigereria entry behavior yo omwana kera go join kurua class 8 goja form 1. Ese gotoka omwana onare class ime lyoka agotware content. So that ekera go chigokora form 4 yatoka omwana oyo tali go chikonyoro bokongu bokugwa matemu osebo gutaita matemu aya kwanyora umwana oyo obeire gagosoma obeire gagotoke class ime ari present class ime lyoka ndake polika bravo kwa talento kwera ira man kwa ndimetene kwa tata kwa to kora lesengenjo ne binge ko kana se bunge de sio mojude ko ira ngane kipara ko ira ngana ya ebirasi korosi kwa ko ira ngana ari ke to bode ni ko de amantura kwa ndase ebikare binge ko enda saban to kwa terega kwa ta se bidia mangi ko ya ye ko sa kwa te tengeri mona ko ko some SMS line sema ya Facebook palinta soma anjo kandi ko to chukuru mo yo timanya ke maro roba ko bolinga anda ke umuga kara kere inki ya ro chekando de vitara ikara inki ke ro chekaro kyo kia bilo kianda ke sobre wo ya wa omonjumbe jafet nyakundi ngiro kia ro chekero ya kero nje bono tigande bo mu maene uno mwanya bantu nga Chaveti tindaroranga naikirite standard yoko bumubunge no nyobeterinde utoshikuriyo rimwe abono gusi abachieta abasaha bange nabagusiyo mwetege ngire ba kirege ndumba kwanete bagakora una bono umutsemo no batebetenga abana mbahe tunkore bakabona lakini tali boyo bagebe batete nga baisi bakaye guchingore bakabona ona nyora ngisi gutumirie ta baisi abarate benga naramira babunge ona tumirie tanga abana abaye tuchingore bakabona ebintu biri bagokora mbikira neti standard una bono muchumba oyo Chaveti igachieta agaporo elifu kurwase osoro nga mwana onde bwensi obwata max 300 and above aegwe pasali agendere school you are on the direct erebo because ekeroko kibese kiromete in most cases chigwenete gokonya abantu bali bokonyora gwense bono kwamanya konyora abana balia babwata max ya amaya na bali abandi baringe ase private schools bakamanya konyora max yayu which means singa abanyene mbaringe bukubasoma private schools lakini ende bono bakira na bubakonyora kibese kirba kigosomera bali baringe public schools umayitonya ndiri gokyake begetenga abana baruete public schools babwata max yaya ngomegi yarenge sense lakini mona akibeka in general in most cases sisi kogenda nonye ni muisi kogenda kuligeria record yino moko nyora abana abo abange iko baruete private schools kora yo mwakangoira nali kiara ngoira nali ngala ko naye abakoruship private school yune chemi mi korengana nenje ni miji nyare ta monta kwa kan mate public private school kibese fisho kwa kana ire and like in public schools Rake dia mona sana ngase sema yakabe una evero vitu ya kwa bado ikasi vitu ya kwa kutokera yonenge kiro mondo inse ta ke yemo ya kwa sanginga ne yo moyo andake raja kwa yo moyo na no se kwa na tora ta chinga amangana maiya kana tu asangre se juno koreta ne watu kuyukwa kwa ne raja le kwa ko ira ne na tu kwa dio se faida na ke Mr. Polycarp con anchera quería kwa ne no kwa ne kana yo moyo to ko mo kwa ne goro ya bana ba mujumba go support. For the first time in history, abana babwata max 300 and above. Ekero mwana gweta onyora max 300 and above. The minute nga abwata obongobo, ngoko bakuruse familiar well off. Abana babataka kwanza na nabo bagokora buya. Abuna ende konye bebire. Na kiki agere to mujumbo ito aga take that initiative because abana mbare tokurus no ninka bata bwati ncherende none bikoro tokugora kogende school. Nigo mwaka nakina gote binga ekero bwate information
abo kunyara gukwana kenda kinende kerutanye bwati to kunyara gukwana ken abana abo mujumba gokonya tali ngambali ba nande timini tinge keru mwana gweta konyora magismi atatu ngakuru se family are well off ina kinata kambe kumwa kuminto boronge lakini ndengana yo mwelio bono mwana utesa binyiba kitu chache not utinge kamile ingana ya nayo mwelio chese abamenyi ba kitutu chache north nkobere nilimbu ya muno asengencho yokorete change nande mwaka nakwa na iganga igoro ya bana bake omwana yaise kuri kwali obisi ya CDF omwaka ta korora bube unabona ndubwate abakakali ba korora obisi ali bune chairman ya CDF. That man is 52 years old. I don't know timatinga youth simbara bya baba ukwanero abantu mbara ali ba kongiri obongo unabona abalese e board ya CDF abo bakurigeli na kichibese chibonete kwenano yabantu baminto tigatugwatana no mujumbo itoki tutu chache north omomura wechinguru ole ubwatekerenga kyo koleta magenderero ase constituency ito ya kitutu chache north chipara chito nchirosibwe nane arega koleta mache gali sakonyara nanya arega gotoretera muna bono buyo bantu bakonye bakuikurumara nande nguchare organize bochi chemarani abantu babonyorerange ase sub county ito ya Marani instead of coming to town ne bintu binde binge bigo chikokorwa ase education sector ya tomubwatisie elindanya arega gotoretera magenderero ndakiambia muno sana Polycarp se osangana na oyo mwali kwa rekora kusanga mwaka sisko ono libaganiria upya kwa gokorwa ngana oyo mwali aswali batulire ikuru mchakano mpaka hall andake osemechesa sasa bamenyi ba kitu cha channel mbia muna soko ngali bagelio inkwana ya nayo mwelio ngelinga chabeti usinyiru gokore gasi naba kichikura bagitutu cha chenote kamuranje chikura chigo cha 2027 tigatuna chemilio kuna chemilio mini singa nabantu balia bagwenda bakachikura bunge bate banga togendere kurusigwe bango na sakaje twajire komotebinga ikakuru umutegoro bwangire bono to kuna chemilio yo mutoyo elinde omutoyo aguno mute bono imilio to kuna cha naba MP bali bes bibarase UDA barabuto kora bakorapi no muntu ndibwesho tagete kuchikoborio burai nonye nabo baro baise kuchenji kucheke ama kende getarieke gekurusie bangorio karioka ntu bakonsidera kini guikira bono chabetiere yaya twakanire yaya ere yaya twana jiremilio ewe kwaneire ne kwaneire nimbwate nanje abantu bane bantegererete na ndi banjira netenga mangana inu mane like manche modiria ndake ine kwana yaye azaka mogere ni metema gona mangi mware kubole kurenda ayande nyare kwa nyali kainse samatkare bosio tere to mojumbo monyene wana taiga sege karo aliya mangara bamulinge talinge tabisia yarangete chinkurikiraire buna umujumbe nare kwa konyera ne riaso webe kurende mbia mona sebali batu gwatiri kurumo chakano kwekera boniga na senchira ya bene nyara taona mbia mona se Polycarp ni maite ne weekend ate babuna masani machache shughuli ni nyingi lakini wote babuna mbio nyare kwa baiga sensemo ya Ndizi TV umoga haraka ni maite okoli no bonto kwa kolide ni bingi oijolete korene naye wote babuna biwe kama scan kunyare kwa na bantu ba Ndizi TV bia mona sana se video dento para kunda se entundende maana mwanzo morigali mbia mona se ayonsi pina emuro bino baiga to basa se be yanka se be TV yao se moye simi yao se moye laptop yao ayonsi pita kunyara kwa ka kokonya kunende jirabuna ayonsi pita kwenda kwa kamorobeli ama maboli yao se mebeli to yago chibosio kwanake buna ayonsi pira wanti komanya wayamanyire kibwekera no nyarabula no murobeli bwa ekiombugia siasa kwa tunainchende mo Steven Captain 001 aigase egetaseni kia Ndizi TV na tengero getaseni kia Ndizi TV tetoro ko tengero buya wegetaseni ko buya na tengera Ndizi TV aiga no gwa sumo usi